Namuntlha hi lava ku twa mavonelo ya n'wina mayelana na xiviko xa holobye wa rihanyo eLimpopo Phophi Ramathuba mayelana na matikhomelo ya vadyondzi loko swi ta eka swa masangu. Vana va hina a va yi emahlweni va rhangisa tidyondzo va tshika swa masangu, ku swa masangu a swi va vuyerisi nchumu. Namuntlha vana va tele ngopfu laha handle la, van'wani va tlhela hi va twela vusiwana hi nga swi tivi na ku hi ta va nyika yini hikuva va rhangisa swa masangu, kasi dyondzo yona yi nga ta va komba ndlela leyinene va kuma swa mundzuku leswinene. Inkomu. A va tiyisile mpela laha handle ka tiko a ku olovi, so mhaka ya masangu a yi vuyerisi nchumu. Dyondzo yi ta va yisa ku ya kule. Masangu a ma yisi a ma yisi helo, a ma na hakelo ya kahle. Mavonelo ma mina, MEC u va tsundzuxa swa kahle ngopfu ku lembe leri nga hundza Limpopo yi famba mahlweni hi teenage pregnancy, so swi kahle lava va tsundzuxa ku youth a yi yi ti nyiketele ka tidyondzo yi tshika ku tsutsumatsutsuma na vafana na vanhwanyana. Hi vonelo ra mina ni vona nga ri loko vo va kha va kondletela timhaka ta dyondzo ka vana va hina lava ntsanana, va tlhela va kondletela na timhaka ta ku level ya education na le ti-rural areas yi famba ku fana na leswi na lomu swilungwini, a swi ta va swi ri kahle ngopfu. A va hlohloteli na ku vanhu lava supply-aka timhaka ta dyondzo a ti urban areas va fambelana ka ti-rural areas leswaku swilo swi kota ku famba hi level yin'we.